Sishama hi kwa abi Yesu te baba wusa te tiji gama mi ngalo Yesu nya wusa ngai mi minila so lipi jikate sopu so ngama te nini sisheto kwa bi maglama mi ngalo ajisu te khwa nini ni hama nini tun tsu choko na tinyu kwa unama sisheto nya lukato ni tun tsin tsu kwa bi li tsu kwa chi ngasin sisheto kwa abi jusu ba Yesu jisu te sishehi kwa malia bi yusu nya hosin le jama pa henya mi ngalo sishama hi ku bamanya Yesu mali yusu bu hi ku ngalo sishama hi ku nya akhu chirodia ma hi ku ngai mi usarin chipudu yiwa hi nya biza ma mi ngalo malia bi yusu nya abi jusu ba Yesu jisu te sishehi kwa usade ti chi gna ma bi sishehi kwa hosin le jama mi ngalo mali yusu nya jaroma ni ma kwa bi usa jikate sopfa ma mi ngalo golinga ma bu ni sisheto kwa bi ro jisu sizabute Yesu mali yusu bu ti hiya libi usate ro ngai mi halusin sojo sete na ma bi beta ma mi ngalo sishama hi kwa abi Yesu te baba usate ti jiga ma mi ngalo Yesu nya usa ngai mi minila so lipi jikate sopu so ngamate nini sisheto kwa bi magla ma mi ngalo tumanye ro jisu sizabu hi ku aji ngai mi lana ma hin kwa usate le juta sin sojo sete na ma bi ro chama jute magla ma mi ngalo ro jisu sizabu hi ku ne kwa usanye akhu chiro chama mi ngalo sishe hi ku kwa mi Yesu siminya sishe mahavusali jamukhu gutama bi jagu khomu gamate focho sin yinya sete kama mi ngalo yinya yiji mushishi jisba Yesu jisu te lo nyeso mi ngalo golinga mabunye vusarin chipudu vusali jamukhu gutama libi abi jisba Yesu jisu te lo mukama mi ngalo simili vusate shugamanya sipo nu bema libi amu nu chopangwa te hokhwa bi jitsля nu li choshibu tas kwa jagtama nu shurama rinchite ngwamu walio inya busote legama nimodu ngas nu pashe yeslibu mido ngalo bi shugama mi ngalo temanya siba Yesu jisu minela sote jujama lamanya soshite shibigali manga minela so ajibu ngamate magtama mi ngalo simili mama malia bi yosite nishamya shadu tozo lama jude ngai mi be magkama mi ngalo mama mali nima te ngai mi siba Yesu jisu pudu athavu phili kaja jamali bi kaye lama jude be magkama mi ngalo simili be manya lebotudu kwa siba Yesu jisu ne shijakusne minela sote juja nama be ma itengu ngalo nishamya shamanya ro jisu sizabute tozo lakwa mate be magtama mi ngalo siba Yesu jisu nya nishamya sha ma bi shijakama vuni minela so aji juja rinchi mukokwe kwa chi nama bi siba Yesu jisu nya mi dama yikama mi ngalo malinya silia bi vusate jama mi ngalo malinya vusali ashi yamate mananini ini manne kwa vusabe kete korusini jama mi ngalo ro jisu sizabu ngai mi mali jinite te sosini vusali rote ashi yitsini shama ashi tozo lamate vusate mananini jini kwa bi vusate jisini malia lebi sozo sete nama bi nini sisheto kwa bi maglama mi ngalo ro jisu sizabu ngai mi munutsa mahana libi ate ngai mi wakfusini rozunne kwa sete nama bi akhuchi rochama mi ngalo wakfa manye rubi akhuchi jama mi ngamate maglama mi ngalo nini sisheto kwa bi nungwate vusabe khute nalo nama bi ate ngai mi ngolo sini wakfu nama alioshi nishamya shadu tozo langai mi vusate wakfu nama tamili nama bi maglama mi ngalo simya bi hanali bi vusan nimodu te minela sote magso pyola nama bi siba Yesu jisuli nungwate khutyama mi ngalo vusane kwa ladwile nalo kruglaso ajisute akhu shamua